Haia, Cadi dwi'n dod o Llanelhaearn, pentref Gyfagos i Bwllheli yng Ngogledd Cymru. Yn mis Medi wan fyddai'n mynd ymlaen i'n ail flwyddyn o astudio cymdeithaseg a pholisi cymdeithasol yn Brifysgol Bangor, a hynny i gyd drwy gyfrwng y Gymraeg. Do' 'na ddim cwestiynu pan o'n i'n mynd ymlaen i'r Brifysgol bod fi isio wneud yng nghwrs i gyd drwy gyfrwng y Gymraeg, gan na drwy'r iaith Gymraeg dwi'n teimlo gyffyrddus yn gweithio yn hi. A dwi 'di tyfu fyny mewn ardal wledig Gymraeg iawn ym Mhen Llŷn, a dwi 'di bod yn gwneud yng ngwaith addysgol ers yn hogan fach i gyd yn Gymraeg. A nes i hefyd dewis wneud o'n Gymraeg oherwydd bod fi'n gobeithio mynd yn weithred cymdeithasol ar ôl graddio yn ardal Caernarfon neu Ynys Môn, a dwi'n gwybod bod 'na alw mawr am weithwyr cymdeithasol Cymraeg yn yr ardal yna, so dwi'n gobeithio fysa hynny'n fydd mawr iawn i fi. O ran profiad ym Mhrifysgol Bangor efo gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg, mae wedi bod yn brofiad gwych iawn. Dwi ddim yn teimlo fatha swn i'n cael dim cam, bod yr darlithoedd yn llai, dim yn llai, ond mae faint o fyfyrwyr sydd yn y darlithoedd yn llai. Mae o'n neud i fi deimlo fwy cartrefol ac yn gwneud i'r darlithoedd deimlo llai ffurfiol mewn ffordd, gan bod 'na llai ohonan ni ynyn nhw. Mond tua 20 ohonan ni sy'n mewn darlith. A mae'n gwneud i fi deimlo fatha swn i'n gallu agor allan a peidio bod cwilydd gofyn dim byd. Hyd yn oed os dwi'n teimlo'n hollol wirion yn gofyn rhywbeth, sgen i ddim cwilydd gofyn dim byd gan bod 'na gyn-lleiad ohonan ni yna. Da ni gyd erbyn diwedd y flwyddyn gyntaf, da ni gyd yn nabod yn gilydd beth bynnag, so do'n 'na ddim cwilydd gofyn dim byd. Ma'r cefnogaeth da ni 'di gael 'di bod yn wych. Ma'r darlithwyr 'di bod yn dda a ma'n helpu ni rhoid yr adnodda da ni angan, bod yn ateb yn e-byst ni, bod yna tsiecio fyny arna ni, gwneud siŵr bod ni gyd yn iawn, bod ni gyd yn dallt, bod ni gyd ar ben yn gwaith. A mi fyswn i'n argymell i unrhyw un sydd isio wneud o drwy gyfrwng y Gymraeg i gyd, neu chydig drwy gyfrwng y Gymraeg, i wneud hynny, achos newch chi ddim dyfaru a mi neith o fod yn fydd iawn i chi yn y pen draw, dim ots be' dach chi isio wneud yn diwedd.